Hello guys, kardom Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel, Pranay Vlogs. Kadokave atum asan ning chingsampik ano lasi pini a-vlogs abang asapso evening vlogs mane asapso neli juidam pi he lasi. Nanglitum aphan nanglang dumong pi he guys di lasi neli non matha bomlo si Bichilangso waterfall tu neli one step abang mane hedi. Alangsun so abang nangpaklang dam-etlo mati di lasi next video abang alangsun thipu abang nangpaklang abo pi lo. Lasi non neli abang dak rong si do yo rong pen mane asapso lapu ekpak gudem pi lasi. Bang koson ma sok kerot mane sok men elo ma pi nangpaklang uno pi la asapso guys ho. Dak dik ke netum lang chinglu har adim lo. Ko do men he. Dak lo mane barikha sitame dak lo nangchiju pi he. Jo sigun bagan nangsi guys, jo sigun theklonglo guys, angton sigun nangsi lo. Sigun bagan pu netum arong dak sigun bagan mati dak lo chini melo sigun bagan pu nang. La jo non abang neli bike neli si dam pu ya jo. Bike abang ke la lo. Lasi kadokave ta nanglang bon to. Non time abang ko-an ho. Non 2:51, 2:51 lo time abang eh. Lasi to video abang start nang pen nanglang bon lo pen channel subscribe lang please pen zakam neli sitame. Nang mesen nang mesen adim sitame nang thana paklang lo pi lo lasi. Kadokave ta nanglang bon video abang de. Let's go guys. Hey guys, kardom Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Pini a-vlogs video abang ke non evening kadokave atum sitame ning sampik lo guys, lapu pu akungkung ke lang sok lo guys di yo. Sok ke men ti don kerot sitame abang dolo lasi pini a-vlogs ke lake nelitum arong lo mate Pranay Vlogs atum arong lo pi he guys di. Lasi pini a-vlogs video abang jo neli asapso evening vlogs mane nangthan paklang pi le netum arong koson lo pi he guys di lasi to. Hey guys, netum arong osomar atum do, osomar atum video banai ma, nangkang do guys, lasi non neli laso dak abang he guys, ya ali meme te juga so dak abang lapu na power sapu bon per ma he. Mane soli chela nangkok mati di barikha abang dak sungpik pi he lapu na pen nelitum mane tempo hai chonghong dun pi he guys di. Harok dai mate lapu pen nelitum tempo hai chonghong dun aphrang phrang lo he. Non abang, on, chonghong dunde to det lo he non abang ke ta lapu pen sitame non abang rasta mesen ma rong sitame abang det ke guys di alam abang ke. Aphrang aphrang laso dak ma hela nangkok tilo barikha sitame ekkom na harok dam sitame he. Dak ke sak pon nangkok tilo arve jano te ekkom ali abang he. Neli lo non ta lo guys, ai bari tong khai. Lasi kadokave ta sapu non lasi non nelitum ako non Bichilangso waterfall isi ani dam pusi non jirpo do men mane chipu bom nelitum lasi non abang ke. Ni non ani kangsam a-vlogs pi ya pini vlogs abang he. Lasi kadokave ta nanglang bom guys, non finally neli anli kimi abang phodun chelo labang non laso arong non ke abang le Karbi arong kali, ladak Adivasi arong lo guys. Adivasi arong lo, Adivasi sitame nelitum ta laso nelitum arong adung le he non lapu ar-e ahinat ke nelitum dak rasta do lapu inat damlo te field lo dak football khela ver ver nelitum aphrang. Hey guys, kadokave Pranay Vlogs family atum aphan sitame ning chingsampik lo guys do, non nangtha guys. Kadokave esam guys nelitum mane Bichilangso waterfall kedam re guys di, mane nelitum kevang angur mane inut car abang he, non ason aphrang mane koson mane kepakek pen nelitum ta bike apasto ke memen ke khangpit yon iti mane guys di kopi aning matha ne bike memen si pa o car abang parking thak pi he. Ita laso 80 ne vang do, 80 kevang pen ke madu ke ta control ne sitame control lo disc brake khangchelo neli bike sitame ABS pinang mati guys di. Pon sa si khangchelo sitame bike ko kimi lo. Lasi non nelitum kedai abang ke arve side hin lo guys yo. Aphi nata nelitum arong si cheplat lo. Alam abang laso dak ali hin lo guys, alam abang ke non nanglitum thek pon lo guys. So laso aphrang phrang dak ke chelat bik lo, mane nelitum aphrang phrang nelitum arong mane poka rasta van vang ko mane la poka rasta van vang ko ke sar salang mati di. Ke sar rasta ke pu pensi kevang lo mane aphi na rasta ke bi-o sitame dak rubbish abang thok-o ya ga rubbish thok lo arlong. Anke arlong le dolo te, mane arve le jang sitame inghan chongplang pilo mati di arlong hi do-et po chak-et po lasi cycle pen sitame bike pen sitame kevang sitame aram ulo pi alo. Ali abang bikpi guys dak ke only bike veji, only bike veji, bike abang duita chepek un-e ta the. Sitame car do four wheeler abang dak un-e lo chepek un-e ali abang lang rai no he guys yo bipik. Jo guys, finally ali abang bipik lapu pu akungkung lang yo sok si edring lo guys di. Sok edring rang lo guys yo, lake nelitum arong lo, halahai ke nelitum arong lo guys de. Non abang neli asapso nanglitum aphan pini ekpak lo kevang jo. Mane Adivasi arong pensi vang pelo nangthan paklang lo pini a-vlogs video abang asapso short vlogs lo mane nangtum alang oi puro sok ta lang mi bi guys yo. Chepadu lar lo barikha abang ke asapso kosto hoi mati di mane ekkom chambok pen lapen jan mati arve lahai pen chambok non abang kreng klong lo he. Lasi to hala ke nelitum arong nangchele chelo angko neli angko pu ar-e hin si kek nangpo ar-e hin mane aphrang neli barikha nangtum aphan video kebonai paklang lam si dam ya lo si. Kadokave ta sapu no guys, neli sitame adim mesen mesen a-vlogs mane ang mesen ang mesen adim sitame nangvanpi bomlo ya guys. Kadokave ta support abang tengne no Pranay Vlogs family. Kadokave ta neli sampik lo si ansi support tha. Nanglitum support ke nangsot lo. Cho support seroi nang he guys ji, lapen neli lam athan pon bigan lo guys, lasi nangtum video abang ke number non kedam abang ke neli ke har esai si kek nangpo guys. Lasi video abang nanglitum nanglangdun mome. Kardom kadokave atum same video abang kelang pajut. You got me thinking all I did was wrong. Guess you got all you wanted. Yeah, I don't know why suddenly you're gone. You'll never be forgotten. Pretending no one is to blame. Too late to reignite our flame. How did I not see you running? Hi guys, finally, nelitum hodai la pinat class vang hi ver hinat vang changchele chelo guys. Lapulo, pule dam thorlo pute guys, lapule dam thorlo pute nelitum arong pla dampo. Anparke lapule damlo pute. Direct ha, nelitum college hinat pho dampo guys. Ha, la theklonglo guys so. Ha, lake nelitum college oke. Dak pho dampo, dak stadium ado neli stadium along dam-etlo, dak stadium along ta dam-etlo, lasi theklong lang tu neli link do son nang bipo. Lasi pini avideo abang asa so mini mane neli mane lason paklang free to neli Barekho sitame lapu na asap so paklang mati di Barekho ke pening Barekho ba nelitum arong abang ke Langkom re maso abang elong der pik mati guys, laso neli video nangbonai mati. Lasi nangtum kalu kometan neliphan sitame support non guys, neli sitame langsun ko-an ma. Mate langmesen langmesen langsun sitame neli nangpaklang bomlo si. Ne sitame mathai dolo, dream sitame dolo, nai na amne mesen mesen dream sitame dam pijalo matha ke. Sitame non abang ke yo. Angkola dam sitame gari sitame emethang nangdun mati di. Gari sitame jangthu dun nang lapen emethang along sitame asap sup ke. Poisa dun nang mati di lasi. Kadokave ta support non he guys, pini avideo pan melo guys, dente lapen to nanglitum nang support po pura ning chethelo. Lasi pini avideo pan mesing to mo next video nang, bye bye, see you again.